Herkese merhaba. Bu videoda WhatsApp grubunu nasıl sessize alabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sessize almak istediğimiz gruba giriyoruz. Daha sonra üst tarafta bulunan grup bilgisi için dokunun yazılı kısma tıklıyoruz. Açılan ekranda bildirimler seçeneğine dokunuyoruz. Grup mesajlarını sessize almak için üst taraftaki bildirimleri sessize al ayarını açık hale getiriyoruz. Son olarak açılan pencerede grubu ne kadar süreyle sessize almak istediğimizi seçiyoruz ve tamam butonuna tıklıyoruz. Bu sayede WhatsApp grubunun mesaj bildirimlerini sessize almış oluyoruz. İsterseniz alt taraftaki bildirimleri sessize al ayarını kullanarak grup aramalarını da sessize alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.